Cześć, to Ensemble Nadia, razem z chłopakami Fabian, gitara basowa, Radek, gitara elektryczna, Maciej, perkusja, Paweł, huśli, no i Jarecki na akordeonie. Niecosi холодний вечір, на дворі дощ ліє ся, за вікном шарість і нуда, а ми сидимо дома. Wypili sme pobiad desia, do sida usztlicia. Wypijemy jeszcze raz tylo, czujmy, że w duszy gra. Na mnie doszli ja, na mnie się, na mnie dla mnie. Kropla artyst, na mnie doszli ja, na mnie jest ja, na kropla artyst. Początek zespołu Nadia to 2008 rok, kiedy zaczynamy grać tak naprawdę na samym początku zabawy łemkowskie. Dosyć szybko Nadia zyskuje swoich fanów, ale także zaczynamy grać wesela, różne imprezy. No i to jest taki nasz epizod kilkuletni, po czym zespół Nadia w pewnym momencie odchodzą osoby i szukamy nowe. No i tak się złożyło, że ktoś umówił mnie z tym panem na spotkanie. No i ja przyjechałem, człowiek wymodlony, z Seatem starym jeszcze mojego taty, w Seacie nawieszane święte obrazki. Nagle do samochodu wsiada gościu otatuowany, przeklina. Ja mówię, Boże Święty, kogo oni mi tutaj wysłali? Przecież to jest jakiś diabełek, To prawda, to było starcie się dwóch światów. Tak. Rock and roll, strona święta. Schodzimy się, siadamy do samochodu, to rzeczywiście Andrzej powiedział. No, Tak, on się wystraszył obrazków, a ja... Sek, no ja też głośno powiedziałem. Sekta. No to wciągną mnie, pokroją, sprzedadzą i będą się z tego dobrze bawić. No i tak się złożyło, że Nadia chcieliśmy pójść w stronę koncertowania przede wszystkim, więc pełny skład z perkusją, z sekcją rytmiczną, rozszerzyć to, zacząć tworzyć swoje piosenki. Już mieliśmy w zanadrzu swoje piosenki, Maliwanka, Dość i tak dalej, ale chcieliśmy żywym składem grać piękne koncerty w całej Polsce, nie tylko. No i ta nasza Nadia w tym pomniejszonym składzie plus zespół, który w tamtym momencie troszkę się rozleciał, nazywał się Plamka, no i połączyliśmy siły, tu akurat była sekcja rytmiczna, ten pan został wsadzony podstępem lekko. Też przez tego człowieka wciągnięty. Walczyłem o chłopaków. Tak. Tamten również. No i tak zaczęła się nasza przygoda, to był 2012 rok i tak jak mówiłem na początku, zaczęliśmy 16 rok swojej działalności. Tak wyglądały nasze początki, które trwają do dzisiaj. Do dzisiaj jeździmy, razem się wygłupiamy, razem koncertujemy, razem spożywamy wodę gazowaną, także to jest dobre. Na drugi dzień. Jest dobrze. Presso
Nabysiaj moja myła, nabysiaj moja myła, kiedy jest sprawiedliwa, kiedy jest sprawiedliwa. Ja bym siaj nabyła, ja bym siaj nabyła, krasu bym stratyła, krasu bym stratyła. Gdzieś nasze horyzonty muzyczne, tutaj moje Fabiana czy Macieja, no to jakieś takie rockowe klimaty, na tym się wychowaliśmy, w cięższych brzmieniach, no ale nigdy się też nie zamykaliśmy na inne nurty i gdzieś tam ta muzyka funky czy reggae, czy jakieś nawet folkowe tematy się zdarzały, czy jakieś muzyka wikingów, no gdzieś to wszystko gdzieś tam o te rejony zahaczało. Ja też gdzieś tam w innych tematach folkowych się zacząłem udzielać, więc dosyć fajnie, dosyć łatwo udało nam się zespolić tutaj muzycznie, dogadać i dzisiaj mam wrażenie, że taką mieszanką właśnie cały czas idziemy do przodu. No chłopaki musieli tutaj troszeczkę też oddać nam kawałek tej rockowizny, no też się nie zamykają na muzykę rockową, też czasami coś tam słuchają, coś puszczają, więc jakby nasze horyzonty były zawsze takie dosyć szerokie, a tutaj dzięki tej współpracy się pootwierały jeszcze bardziej i tak pozazębiały. Idzie pora, późna pora na zmartwienia i na sny. Poznajemy się od nowa, nim znajdziemy razem rytm. Póki nie sięgniemy dna, nim poznamy co to życie. Dziś na nosie śmierci graj, tak już jest, takie bycie. Kiedy posyłasz do rana, towarzyszyć będziesz nam. Nieba trochę, nieba dla nas, mogłabyś uchylić brak. Zanim przyjdzie jutro i obudzi nas świt, skosztujemy życie, by nie żałować nic. Zanim przyjdzie jutro i obudzi nas świt, skosztujemy życie, by nie żałować nic. Zanim przyjdzie jutro, nim obudzi nas świt, skosztujemy życie, by nie żałować nic. Zanim przyjdzie jutro, nim obudzi nas świt, skosztujemy życie, by nie żałować. Pokazaliśmy w ogóle, że można dwa teoretycznie odległe światy ze sobą połączyć, że taki mocny rock z folkiem to naprawdę może być fajna mieszanka. I to jest coś, co nas rzeczywiście wyróżnia na scenie muzycznej. Oczywiście na tej scenie muzycznej są zespoły gdzieś tam może trochę podobne do nas, bo ten folk rock to nie jesteśmy prekursorami jakby tego nurtu, ale jednak odnajdujemy się w tym najlepiej, niejednokrotnie, coś chcieliśmy zrobić popowego, coś, ale zaraz było pach, obudź się, Powrót do ustawień fabrycznych. graj to co kochasz, graj to co lubisz. Tak. No i w sumie jak tworzymy, to rzeczywiście to wypływa z nas. Tak jak wspomniałaś Oksanko, że wyróżniamy się jakimś swoim stylem muzycznym. Rzeczywiście to już gdzieś tam w nas utkwiło. Mamy taki swój styl, zawsze stosujemy jakieś bridge w piosenkach, melodyjki, 3 wokale, które często wychodzą na pierwszy plan. No to jest coś, co może być takim naszym wyróżnieniem się spośród innych zespołów. Pochyl się do kupy, pochyl się do kupy. Witer duma daje,
dziewczyno, czyjaś ty. Chcę ty wyjdziesz kulaty, chcę ty wyjdziesz kulaty. Wyjdziesz tutaj, wyjdę ja, wyjdziesz tutaj, wyjdę ja. Oj, dziewczyno młoda, oj, dziewczyno młoda. Można dopowiedzieć jeszcze to, że podjęliśmy współpracę z Łukaszem, który jest od tamtego roku naszym akustykiem, jeździ z nami i to dzięki jego doświadczeniu pracy to te brzmienie naprawdę jest bardzo, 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 No właśnie. bardzo mocne, bo ten gość siedzi w środowisku grania bardzo mocnego, ale jak właśnie poprzeplatamy instrumentami chłopaków, skrzypca, akordeon, no to na końcu wychodzi naprawdę coś niesamowitego. Nie? To Styl jest, to jest jedno, a brzmienie- oryginalność to jest tak to- skromnie można powiedzieć. Tak, jeszcze nasza dopowiem, że styl to jest jedno, a brzmienie to jest drugie. Bardzo mocno pracujemy nad brzmieniem. Dlatego właśnie mamy chłopaka, który uważamy, że jakby gra z nami na jednych falach. I tak samo światła nawet, które pozdrawiamy Dawida, także które też podczas koncertu tworzą jedną całość. My sobie musieliśmy przez lata jakby uświadomić, że żeby robić coś na naprawdę wysokim poziomie, to ta ekipa nie może składać się tylko z muzyków. Muzycy to są te osoby, które są już na pierwszym planie odbierane przez widzów, ale za konsoletą stoi ktoś, kto dba o to, żeby ten odbiór był dobry. Za mikserem do sterowania światła też stoi człowiek, który tak naprawdę tworzy ten cały taki teatr muzyczny, który ma dotrzeć do ludzi i to dopiero wtedy w połączeniu powoduje, że ten odbiór nas jest lepszy i o to chcemy dbać, to chcemy bardzo rozkręcać. No to jest też człowiek, który ciągle czyta, siedzi o nowinkach, ciągle nam przynosi jakieś tematy. Chłopaki, jak kupimy ten mikser, to by w uszach będziecie mieli już Stereo. to by Stereo, takie jednocześnie mono. No, także Coś tam potrafię. co chwilę coś wyłapuje, to nas gdzieś tam... A jak krzyczy, jak ktoś nie robi na scenie, to jest dopiero tak, kurde to kat, prawda. nie? No musi być przewodnik, Kluczowe no, modyfikacje, dyscyplina, nie? sprzedaż ramy, niezabieranie części, które są... Każdy ma swoją rolę. Jarek jest od jeżdżenia. My jesteśmy jeżdżenia. od picia wody zdrowicielskiej, nie? Moja, ty lubisz mnie, ty twoje oczy podzierają na mnie. Chyba wiesz liczą, jakie duchy masz, no i mówi jak do usta. O, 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 ja lubię mnie. O, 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 ty lubisz mnie. O, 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 ja lubię Ciebie. O, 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 ty lubisz mnie. Zachody słońca wikną za zera, robić ja temno, chińczyć jadę. Zachody słońca wikną za zera, robić ja temno, chińczyć jadę. A co się zmieniło? Uważam, że na pierwszy albo mocny plan wyszła ta rockowizna, ale z ciągłym takim mocnym zaakcentowaniem tego folku, bo to, że śpiewamy na te trzy głosy, to, że skład można powiedzieć, że przez już w sumie w tym składzie od 2012 to już 12 lat w jednym składzie, to trzeba przyznać, że wiele zespołów takich próby czasu nie wytrzymuje, że gdzieś to się Kilka nawet osób jak przegnęło chcieliśmy się nieraz przez któregoś tam gdzieś, to nie, no nie da się po prostu, nie, no bo brakuje tego. Zawsze i tak wracamy do tych ustawień fabrycznych, nie? Nie wyobrażam sobie, by ktoś jeszcze tutaj do nas do zespołu wszedł jako tam dodatkowy... zamienił czy albo to nie ma szans, nie? My jesteśmy tak dotarci do Co swojego czwartą tutaj... próbę się zwalniamy, wywalamy, potem przyjmujemy na nowo. Granie i kochamy. Kłócimy się co chwilę. Stare małżeństwo, tak? Tak można powiedzieć. Nie? Że się tam kochamy i jednocześnie zabijamy, no to jest normalne. Nie? Ale to pewnie
w większości zespołów tak No, jest. kochamy wyjeżdżać, tak jak dzisiaj tu w Krynicy Zdroju jesteśmy 600 km prawie od domu, to nas scala takie wyjazdy, takie spotkania powodują, że To jest bardzo wesoło. No, że jest wesoło, nie? Ojej, kurde. Oj, oj, oj! Boli mnie głowa po wczorajszej nocy, bolą mnie usta po udanej gadce, boli mnie ręka od ciągłego podnoszenia, boli jak jasna cholera, bolą mnie stawy od długiego zdania, boli wątroba od ciągłego próbowania, bolą kolana, chorują ręce, wszystko mi boli, chcę iść na rękę. Oj, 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 oj. Teraz wygłośno. Wszystko mi boli, chcę iść na rękę. 9 do 10 lat, że było 5 czy 7 koncertów, gdzie były zastępstwa i nawet raz była taka sytuacja, że ja też nie mogłem zagrać koncert, no to zagrał Dawid, nie? Czyli są nasz sytuacje oświetleniowiec, nie? Ale, losowe, no. ale właśnie o co mi chodzi? Chodzi o to, że w tej sytuacji, jak jest jakiś zastępca, w tamtym roku też Radziu był niedysponowany, bo miał tam tematy swoje prywatne i nie mógł zagrać. Dan Lechu, pozdrowienia też, świetny gitarysta z Zielonej Góry, zastąpił, ale to nie jest to. Musi być ten skład, ta liczba Znaczy, osób, wszystko która było- tutaj wszystko siedzi. było dobrze, to nie? było No. bardzo dobrze, ale to muzycznie pozytywnie oczywiście. co są za, mamy Michał Gorzyński kumpli, jeszcze którzy są przecież zawodowcami, ale po prostu to nie jest to, co ma być, nigdy nie będzie. Nie? No, Bo wszystko nigdy fajnie, gitarzysta ale- nie zastąpi naszego gitarzysty, tylko skromnego tutaj, co tam sobie tymi mazakami wmalował te liście żółte, nie? No, jest ten skład tutaj, poprawiałeś. już tak, no, jest ten skład dobrany na wieki wieków. Mali promegnani, ja bycia. Świt w twoich oczach na noworodzycia. Ja maju nadiju najlepszy czas. Powiedz coś miłego. Szczerze to bardziej wolę mocnego, dobrego rocka. I tak jak miałbym wybrać, że miałbym grać tylko folk łemkowski albo tylko rocka, no to po prostu wybieram rocka. Tylko i wyłącznie. I to jest prawda taka, u a nie każdego inna. tak jest, No. to koszula I tak samo ciało. pewnie odwrotnie chłopaki by powiedzieli. Czy bo równie to dobrze jest mógłbyś grać heavy metal łemkowski, ale tylko byś właśnie musiał to zaaranżować. to co powiedzieliśmy wcześniej, z tym naszym brzmieniem i chłopaków muzyką, Ale no to dobrze się w jest tym odnajdujemy po prostu. Odnajdujemy To się lubimy. dobrze, nie? Lubimy po prostu grać. wspólne połączenie. Po prostu. To nie ma Pomieszane, znaczenia, czy to łemkowskie, czy to polskie, czy ten Słowackie. muzyka, nie? To jest najważniejsze. Prawa gra, lękicka wara, akordeon Jarek. Uśmiechamy. Na wszystkie ochrony nigdy nie zgasnę, bo żyła płynę angielska krew. Bliżej bratę i kamaratę, kierpacka zemla to jedwi domu. O, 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 tej watry czas. O, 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 dobry o tym znać, że tu powertam, że rigasz do końca życia.
mieliście takie zdarzenie, że was zaskoczył klimat takich imprez łemkowskich? Ja się na przykład zaskoczyłem bardzo pozytywnie, bo też miałem okazję z chłopakami grać na początku tę część tą zabawową, weselną, jak bardzo ładnie Łemkowie potrafią się bawić, że oni od samego początku imprezy i w każdym wieku ludzie się bawią, czy to jest młodzież, co jest w ogóle wspaniałe, czego nie ma w tej kulturze polskiej, że oni się bawią wszyscy niezależnie od wieku, od godziny, od stanu, powiedzmy sobie szczerze, upojenia w czasie imprezy i to jest świetne i tak samo na koncertach. No tego my grając w poprzednich tam rockowych składach nie doświadczyliśmy tego i dla mnie osobiście było to takie pozytywne zaskoczenie, że ludzie się od razu bawią, że tańczą w parach. Nie ma tutaj Że nie żadnego potrzebują tego wstydu, alkoholu do żadnych rozruchu, ograniczeń. nie? Super sprawa. Po prostu w polskiej kulturze nie ma takiej tradycji, nawet wręcz czasami myślę, że wśród młodzieży, tej najmłodszej, to trochę lekka wiocha, nie? Jakby miał pójść Śwodzieweczka sobie śpiewać, daję prosty przykład. No, nie ma, to po prostu jest całkiem inna bajka, w sensie jeśli chodzi o te dwie kultury. Myślę, że Nadia jakby grała na Słowacji, to moglibyśmy być bardzo znani. No, Bo to jest Herdzana kraj na przykład, rzeczywiście, nie? gdzie wszyscy śpiewają, wszyscy folklor gdzieś tam na wyżyny wynoszą. Polska inaczej jakby tutaj ma swoje tradycje muzyczne, no ale co kraj to obyczaj. My się cieszymy, że pomimo wszystko mamy tu swoich fanów, bo jeżdżąc po Polsce, po Europie, po świecie, spotykamy ludzi, którzy po prostu nucą nasze piosenki i to pokazuje, że gdzieś tam Czy Łemkowie trafiamy. też tak świetnie by się bawili przy polskim folklorze? Tak, Wydaje mi się, że jest tak. przegranych piosenek, ja Musieliby uważam, się że tak. bawić po prostu. Ta kultura- Wydaje mi To się, też że jest prawda, że Łemkowie się- Łemkowie znają więcej polskich piosenek takich folklorystycznych niż sami Polacy. No tak, No, tak, 100%. ale ilekroć razy bywaliśmy na Watrach albo w zbliżonych imprezach do tego, no to Łemkowie bawią się tylko przy swojej muzyce. Ja nigdy nie słyszałem, żeby leciały tam jakieś Ale na polskie przykład, bo to piosenki. są- No właśnie o to chodzi, nie? Bo jak Teraz jest stricte łemkowskie, no to w sumie No to bawisz wiadomo, się no. przy tym, czym się najlepiej czujesz. tak, tak. Ale jeżeli dajmy na to, podaję Ci prosty przykład, jesteś na jakimś weselu polsko-łemkowskim, no to niejednokrotnie byliśmy i co druga piosenka, no to po polsku, po łemkowsku, po polsku, przy Tak, po stoliku, prostu tak, z ludźmi. staraliśmy się gdzieś tam Po mieszać. to, żeby nie? się integrować, po to, żeby... Łączyć te kultury też. Dokładnie. Lecimy! Chamiczka różyczku polibała, a miło muzaka oglądała. Tu masz miły, tu różyczku, żeby je znał, że masz frajeroczku. Tu masz miły, tu różyczku, żeby je znał, że masz frajeroczku. Wszystkie łapy! Wszystkie łapy w górę! Ja podczas koncertu też staram się jakby, jak wiem, że mamy koncert dla przede wszystkim jakiegoś miasta, dla społeczności ogólnej, staram się mówić o tym, co gramy, kim jesteśmy, jakie mamy korzenie, troszkę tłumaczyć, troszkę przybliżać te tematy. No i bardzo często po koncertach zdarza się, że oprócz tych zdjęć, rozmów, to są rozmowy też na temat tego, a skąd jesteście, a gdzie mieszkacie, a skąd pochodzicie, więc nie ma chyba koncertu, w którym by takiego pytania nie było zadanego, tak? Cały czas informujemy, mówimy, chcemy, żeby gdzieś tam ludzie wiedzieli, kim są Łemkowie. Jest to dla nas ważne. Poleciłbym na kraj świtu, jak widzisz to w poli lita hej, kamerycki kraj. Lem żal mi tia moja chyżo, lem żal mi tia moja chyżo, solomia na żal.
Lemżal mi tia moja chyżo, lemżal mi tia moja chyżo, Solomia nasza. Żonicia moja strana, żyjut mamyczka z nianią hej, żonicia, żal. Choć nas wida, tane pidu, choć nas wida, tane pidu, amerycki kraj. Choć nas wida, tane pidu, Dobra, wolicie grać w plenery czy w salach zamkniętych? Plenery i sale. Odpowiedź jest tylko jedna. Tak. To znaczy jedno i drugie? Tak. A czy właśnie to są dwie różne charakterystyki, bo plener rządzi się swoim prawem i fajny klub rządzi się swoim prawem. To nie może tak jednoznacznie Wydaje mi odpowiadać. się, że jak jest dużo ludzi, to bez względu na to, jaka lokalizacja by No, była, to też to, prawda, to, nie? to napędza. A jak Najważniejsi są Jak nie ma ludzie i odbiorcy- słuchacze, odbiorcy. Nie, no to jest prawda. Możemy zagrać nawet w szalecie, byleby tylko ludzie byli i się cieszyli. Podstawowa sprawa, stopkam i dmuchać. mieliśmy I bas musi w Warszawie bać. taką przygodę koncertową, gdzie odbiór był delikatnie rzecz ujmując taki oszczędny. Oszczędny. Zoptymalizowany. Żeby nie powiedzieć, że oglądający nas akurat wtedy mieli coś innego do zrobienia, musieli pilnie wyjść. Także no, zdarzają się i takie koncerty, ale zdarzają się koncerty pokroju, powiedzmy w Watwie, czy w Ługach, czy w Żdyni, gdzie tych ludzi przed sceną jest naprawdę dużo i to napędza, to motywuje. I Też wydaje mi Dni się, że Miast, fajne momenty, Miast, kiedy tak. gramy przed gwiazdami wieczoru, więc tak naprawdę ludzie już idą na tą gwiazdę wieczoru, ale mają też okazję zobaczyć nas. miejsce. Ale potrafimy ich I rozkryć. naprawdę na takich koncertach, nie wiem, graliśmy przed dżemem, tak? To po koncercie naprawdę długie rozmowy, mnóstwo ludzi zaciekawionych, ale właśnie przyszli tak naprawdę dla tego dżemu, a mieli okazję nas zobaczyć i zainteresowali się nami bardzo mocno i dajmy na to odkryli nas gdzieś tam. Już nas obserwują na tym fejsie, już gdzieś tam za nami zerkają, więc jakby te grono nad publiki możemy poszerzać dzięki takim też imprezom, których gramy coraz więcej. Też fajny jest efekt tego, że jedziemy na drugi koniec Polski, gdzie to tak naprawdę no, praktycznie Polski. nikt nas nie zna. I pierwsza piosenka zaczynamy do takiej mniejszej publiki, ale jak już wchodzi trzecia, czwarta, piąta, tych ludzi cały czas przybywa i widać, że oni Przychodzą się, pod scenę. widać, że się bawią naprawdę dobrze, nie? Także gdzieś ten odbiór jest taki raczej pozytywny, mi się wydaje, pomimo tego, że no, w takim środowisku polskiej estrady jesteśmy raczej zespołem niszowym, nie? Jakimś tam mało znanym. To jednak odbiór jest dość pozytywny. Tak, i kto by też pomyślał, że tak z innej trochę beczki, że grając wesela, że będziemy grać na tych samych scenach przed gwiazdami pokoju, na przykład Dżemu, czy Kwiatkowskiego, czy jakichś Ja nigdy nie różnych. zapomnę jeszcze takiej sytuacji, jak kiedyś w Zielonej Górze na Winobraniu. Tam są zawsze dwie sceny, jest tak zwana scena duża i mała scena w rynku. I normalnie po koncercie tej sceny dużej ludzie się rozchodzą, koncert jest w ogóle gdzie indziej, a koncerty na małej scenie są przez cały dzień. Ta mała scena wcale nie jest taka mała w tym rynku, no, tylko z nazwy. I mieliśmy taką sytuację, że właśnie po jakiejś gwiaździe wieczoru, która występowała na tej dużej scenie, ten zespół kończył grać, a my zaczęliśmy grać swój koncert. Nagle ci ludzie zaczęli iść już z powrotem, rozchodzić się po mieście i tam było 1000 osób. Rynek był wypełniony od ściany do 10 ściany, tysięcy, nie? 8. Po prostu ci wszyscy ludzie się zatrzymali na naszym koncercie i bawili się do samego końca i mieliśmy po prostu koncert magia. To był koncert magia, czyli udało nam się zatrzymać tych ludzi, którzy mogli pójść dalej gdzieś. Albo Oni wrócić do stanęli domu, przed nie? tymi barierkami, bawili się z nami, tańczyli.
nucili, no po prostu to było coś, nie? Więc cieszymy się to, że gdzieś w jakiś sposób potrafimy zatrzymać publikę, która nas nie zna, idzie gdzieś tam przypadkiem, zaciekawia się i zostaje na tym koncercie. Nie? Oj, przynonika, 정신을 흐르셨을 사모님 대피 chłopiec 내가요 이마대가 저도 스무디야 i twoi oczy 대피 chłopiec 내가요 이마대가 저도 스무디야 i twoi oczy Zróbmy hałas dla Nadii! Siedzieć sama w samocie zadumana, narodził i chłopcia w chyży żdał. Oczy moje slezami cud zroszeny, wojna mnie tu samolyszyła. Oczy moje slezami cud zroszeny, wojna mnie tu samolyszyła. Wychodząc krok do przodu, na pewno będziemy w przyszłości chcieli się troszeczkę skupić bardziej na polskich piosenkach. Bo żeby pójść do przodu i pójść na te większe sceny w dużych polskich miastach, gdzie nas nie znają, no to jednak no, bardziej zespół się przebije, jak będzie prezentował się, śpiewał w języku polskim. Ciągle nam Oczywiście się- nie zapomnimy nigdy o kulturze łemkowskiej, ale no, są już pierwsze zarysy, są już pierwsze aranżacje nowych utworów, które mam nadzieję wcześniej czy później, bardziej wcześniej pojawią się w internecie i będą do odsłuchu. Tak, ale grając łemkowskie imprezy mamy tyle asów w rękawie, że jesteśmy w stanie zagrać od początku do końca po łemkowsku, więc łemkowska publika nie musi się martwić o to, czy Nadia będzie... I będzie, że materiał też powstawały będzie nowe tworzony w języku Tak, ale łemkowskim. rzeczywiście chcemy tworzyć także mocno w języku polskim z tym akcentem takim łemkowskim, czyli jakimiś wstawkami po to, żeby zaznaczyć to swoje miejsce na ziemi, to co prezentujemy, ale też żeby ta publika nas rozumiała, odbierała, bo nie ukrywajmy, jest to język gdzieś tam w polskim społeczeństwie no nierozumiany, tak? I chcemy trafiać do tych ludzi. Często do nas mówią ludzie, którzy nas na koncertach, super chłopaki, a czy możecie wysłać tłumaczenie tekstu, a czy tamto, czy siamto i owamto. Wierzymy w to, że jeszcze będziemy na szczycie, prawda? No jasne, oczywiście. A jednocześnie cały czas tutaj część łemkowska zespołu co roku nas musztruje, chłopaki, musimy dla Łemków coś nowego, coś fajnego, zbliżają się watry, zbliżają się imprezy, trzeba coś fajnego pokazać, nie możemy grać też ciągle tego samego, więc tutaj chłopaki też nas Ale jeszcze motywują, nie cały bijemy zespół. Tak, żeby- trzymamy rękę na pulsie, ale jeszcze do rękoczynów nie dochodziło. co, ale Więc trzeba jechać niewiele jakby jest z dwóch obustronna stron. motywacja, Tak, z dwóch obustronna stron trzeba motywacja jechać. jest. Tak jest, trzeba nagrywać i po polsku i po łemkowsku i Tutaj nie No, i jechać do zapominamy o przodu. też tej Na części. pewno będziemy forsować ten materiał łemkowski, choćby z tego względu, że jest to też forma propagowania, jakby uczenia ludzi, że taka grupa jest i bo jeszcze no, spora część Polaków myli nas z innymi grupami, powiedzmy tam narodowymi czy etnicznymi. I jest to forma pokazania, zwrócenia uwagi, że hej, jesteśmy, tak jak teraz są na fali Ślązacy, którzy tam walczą o swoją identyfikację, żeby ktoś ich uznał. My jesteśmy uznani, ale nie jesteśmy, ale jakby obywatele nie wiedzą, z kim mają do czynienia w Polsce, także my na pewno ze strony łemkowskiej będziemy naciskać na to, żeby przynajmniej część materiału na każdym koncercie była łemkowska.
15 lat pokazuje, że pomimo różnicy charakterów, kultur, wychowania, wieku jesteśmy w stanie się dogadać i to jest jakaś taka nasze miękkie skille relacyjne, że tak powiem, tutaj się uwidaczniają, że się nie pozabijaliśmy i że idziemy razem, to znaczy, że każdy z nas jest w jakiś taki fajny sposób elastyczny, potrafił się dotrzeć, odkryć te skille, te umiejętności miękkie, że tak powiem. Dla mnie to jest pasja, którą ciągle sobie jakby kontynuuję, spełnianie marzeń tak naprawdę, bo zawsze chciałem grać na dużych scenach, śpiewać, Tak, dla każdego, więc tak naprawdę to jest takie moje życie, które tak pozwala mi się rozerwać trochę, jakby uciec od takiej codzienności, czyli coś, co po prostu kocham. Tyle. Dziś, jutro i na wieki wieków grani w zespole Nadii na basie. Amen. Enter. Koledzy wyczerpali wszystko, co można Tak, to powiedzieć. pasja. Wydaje mi się, że to też taka Pasja, forma, w moim przypadku akurat takiego nieoczekiwanego trochę rozwoju, bo zaczęło się od wesel i tak myślałem, że to na tym pozostanie i plus jeszcze w moim przypadku Kyczera i w żadną rockową stronę nie, oprócz słuchania jakiegoś tam czasami rockowych piosenek, to w tą stronę nie pójdzie, a tu, że tak powiem, proszę, tadam, z dnia na dzień, że tak powiem, w tą stronę poszliśmy i to się stało pasją na pewno, to bez dwóch zdań. Gdyby nie było pasji, nie byłoby dojeżdżania kilometrów, poświęcania czasu i z chęcią jeżdżenia na wyjazdy po prostu. Mnoha lita, mnoha lita, mnoha lita, mnoha ja. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją